Naimbag nga oras, ayaten akakabsat. Maragsakan manen, makita ko na inay kada kayo iti daytoy nga oras. Tapdituloy tayo nga gadal, dagiti kadagiti kapanunutan, nga mangted kada tayo iti naununeg, apan nakamam mo, kiniya po Diyos, tapno naununeg metlaeng, itintay panakirelasyon ken kuana. Kablawan kayo, ayaten nakabsat, tinaimbag nga oras, tinagan, ti Northern Luzon Mission, naragsak nga oras kada kayo. Amin. Nagkararag tayo mampay, kakabsat. Diyos miya na ilangitan, nagimbag kalaunay, tenten mo kada kami, dahito yagundaway, ngayon tuloy miya po, iti agadal, may panggapken ka, ken iti pagayatam ti panagbiag mi. Iti kinasiri ba po nga nailangitan, iso kuma, iti sagrapan mi, tapno iti maminsan manen na po, maawatan mi, iti maysa na pintas, ken simple nga topiko, tapno tultuloy kami laeng apo, nga sumurot ti pagayatam, na dinawat mi amin ito, iti nasamit, anagan na po Jesus. Amen. Maysa nga animal, wenwayop, kakabsat, ang magustuak launay, nga taraknen kuma, ket iso iti bakes, nga kung kuna dagiti tagapangasinan. Kadagiti daduma, kakabsat, nga luglugar, unggoy, kuna tayo. Ije lugar mi, ije Tarlac, sa anak pa nakita ti bakes ajay. Idila ang ipapan ko, ije Mindanao, nakita kadagiti luglugar, ado iti bakes na wenno unggoy. Sapay kakabsat nga magustuak daytoy nga animal. Umuna, ado nga klase iti makita tayo abakes. May kadwa, kumpleto kakabsat, dayjay bagina, akasmet dayjay bagi iti tao nga daima na, at dasaka na, dayjay laang langana iti nadumduma kada tayo. Adalang maysa kakabsat, nga mangted kanyak, iti maysa nga idea, nga no daduma kasla saan kumutlaang kayat nga taraknen daytoy. Sapay kakabsat, ngamin, iti pagsao dagiti Lucano, na imot pay ngem unggoy. Uno na kirkirmat pay ngem bakes, kasta iti pagsao ay ten nakabsat. Diya muno sapay nga usaran na daytoy, ngem nalabit ti observation ti kaduan nga tao, iti bakes kakabsat, wen iti unggoy, makikita yo ita, ket pudno nga naimot, nalabit no ikam ti saba, no dumawat ka, saan naka, nga ikan malaksid laeng no nalpasan nangan. Malagip ko kakabsat, itinaldaw-daw panagbibiag ko, ken tinapalpalabas at tawtawen, nakakitak mo ten kadagiti tao nga kasla bakes. Kinudad duma, no agsarmingak, makitak met, dayjay langak. Saan lang nga dayjay langano, diket dayjay ugalik, akasla maysa nga unggoy wenno bakes. Sapay kakabsat, ngamin, adat tiyempo nga naimot tayo, ken saan tayo kayat, nga ibingay, dagiti bendisyon tayo. Kas tinadal tayo tinapalabas, nga basol kakabsat, iti nagbalin nga problema tayo. Isu nga iti tao nagbalin nga naimbukbukudan. Isu nga no iti tao agparte, iti manok, ket kayat na iti agpadawat. Anya iti parte, iti manok, ti padawat na. Deje ka di lupo, deje ka di dalam, deje ka di pityo, kakabsat. Ti padawat tayo, nagparte tayo iti manok. Wano ipadawat tayo, deje bagbagada nga kaaduan, iti lasag. Parte ti manok, deje tingod. Tawar deje, no balibaliktadam ka no, no mulagat, madapay laeng lasag nabati. Wano nagtiba tayo, kakabsat, ti saba. Ket kaya tayo, tegpadawat, katitigayam tayo, kaaruba tayo, sa dino nga parte, ijay saba, kakabsat, nga tinibba tayo, ijay kangatuan, ijay bulig, ijay kababaan, wano ijay tinga. Iti day tapay lang ngayaten, kakabsat, makita tayon, ken mamiris tayon, ken maamuan tayon, no adda iti lahi tayo.
wenno adda iti kang ingas tayo, itugali na akas iti maysa a bakas. Wen kakabsat, naadal tayo tinapalabas nga ti ubing, natawid na ti kinamanagbasol. Ngayon kinunak, nga ti ubing nga dapay lang ti tiyan ni nana, ti ubing nga kaipaspas nga ipailaeng katawan pa'y basol na. Ngayon, adda ken kuana, dejay tendensya nga agbasol. Isa akong kunada, uray ti ubing nga kayanak pailaeng kat nakirmutan. Sapay, numayanak ka no ti ubing, jak pinakita ti kayan anak nga ubing, jay kayan anak pailaeng, ket nakagumgum kanon. Sigo din kakabsat nga niya, saan ang nakalukat, nakagumgaman ng rugin kakabsat, nga saan nga mangibingay. Kastoy ka di observation tayo kakabsat, uno pa ibagbagada laeng. Ngam ti kinapudno, iti tao, adda iti kinaimot na. Mapan tayo, ijay paggatangan ti pizza. Jay shakis, kakabsat. Gumatang tayo ti isa nga bigao, kakabsat, ti kadakkel na nga pizza. Ayaw bantay di ito bing. Kalpasan nga nabingay-bingayan, dahil na-slice nga pizza. Kaya't siputan tayo dagiti ubing, noan niya aparte, ijay pizza, iti alaan da. Nobserbaran tayo, kakabsat, saan laeng nga dagiti ubing, numangala da, iti slice jay pizza, mulagatan da nga muna. Sakbay da ang mangala, sapay, pilyanda, noan niya nga slice, ti kaaduan, ti karnena. Pilyanda, noan niya nga slice, ti kapuskulan, ti cheese na. Pilyanda, noan niya, kadagidya nga slice, ti kaaduan, iti nateng na. Sapay, kinunak itay, saan lang aweng, no diket uray pa'y datayo nataengan. Dakkel kakabsat, ti problema tayo iti basol. Tati tao na yanak, nga naimbukbukudan, ken nakirmot. Nyat problema tayo, naimbukbukudan, kas kinunak itay. Anya kaya nasawen, da ito yung nga naimbukbukudan. Inadal tayo kakabsat, na imot, nakirmot, wenno kasla sunggo. Inasawen, saan na kayat iti agpadawat, saan na kayat ti mangibingay, saan na kayat ti niya, mangted iti responsibilidad na numawalbalin. Numabalin, kakabsat, dahil ko nakaunnat nga kanayon ti ramay na, ket kan kanayon nga umawat laeng. Ngam saan na kayat iti mangibingay, han na kayat ti kumaot, kan kanayon laeng, ti kayat na, dua nga ima na iti umawawat, iti bendisyon kan ipadawat, dagiti sabsabali. Dahita, tinakirmot kakabsat. Kung kunaday dubing kami, nung nakirmot ka kano, no dumakkel ka, habang lumaklakay ka, kaagtubo dot ti rupa. Ken tinaduma-duma, nga parte ti bagay, agraman ipos. Adu kakabsat, ti tao nga nakirmot, saan man ngagtubo iti dot da, nga matiddugan ipos ti kinaimot da. Sa pala kumatawang kasadyay, kakabsat. Ti maysa nakaskas daw, kakabsat, ta tinaimbukbukudan, gaya, babanti pa nagadal ko, ken uray ti Biblia, ibagana, deja na imbukbukudan nga tao, mabalin ang managitad. O, nakakita kan, kakabsat, ti naimot, naimbukbukudan, ti panunot na, kung ti ugali ng managitad. Kanya ti kaya nang asawen, daytoy ayaten akabsat. Daytoy gayam. Naimbukbukudan, kakabsat, tirik nana, ken uray ti aramid na, ngam managited. Tasapay, at dagayam sa bali motibo na. Kasto yung ibagbakitayan, kakabsat, di muna ngay nadadal tayo, itinapalabas, ijay teksto Matthew 5, versikulo 20. Idin kinunan niya, puesos, kanya,
alwadan nyo, kinuna dagiti bagbagyo. Tamalaksid no, artapan nyo, ti kinalinteg, dagiti skriba, ken pariseyo. Di ka ito makita iti pagarian iti langit. Siya sino dagiti nga tao aya kakabsat. Ti skriba ken pariseyo, isuda iti agad-adal ti Biblia. Ti skriba ken pariseyo, isuda iti mangisursuro iti sauniya po Dios. Ngam kaaduan kadakwada kinunaniya po Jesus, alwadan nyo, dila ket tagbalin kayo, akas kadagiti skriba ken pariseyo. Sabay, agaramid da, itinaimbag, ngem kayat da, iti agpamarang, laeng, nga ado iti tadda, nga daton da, nga ado iti tadda, nga pagkapuluda, ken managitadda kadagiti sabsabali. Isungaron nga kayat ko nga ulitin na iten nakabsat. Kayat ko nga denggem kade. Nga iti panagaramid ti nangaimbag, nga nangruna iti kinamanagited. Kasapulan nga natarnaw dagiti motibo tayo. Kitaan tayo man daytoy nga ladawan. Sa paingano da iti eleksyon ket adu dagiti padawat ti timba saan magkadiamin nga politicians. Sa paingadda dagiti agregalo ti t-shirts. Sa paingadda dagiti agpadawat ti kwarta. Sa paingadda dagiti agited ti groceries. No sakbay ti eleksyon kakabsat. Ngamin, siguro kayat da nga alaan dayjay butos tayo. Sapay nga mangted tayo iti tulong. Sapay nga garamid tayo tinaimbag kadagiti sabsabali. Kasla tayo lakadi kakabsat, iti daytoy aladawan ang makitkita tayo ita. Mangted, iti tulong, iti maysa, ngagpalpalama, ngem, ingiddan na, iti maysa nga cellphone. Maysa nga ladawan nga maala, tapno iso makita ang managited kadagiti tattao. Ayatan nakabsat, saan tayo nga agited? Saan tayo at tumulong? Saan tayo nga agpamarang? Kadagiti tattao kakabsat, no pudnumet laeng, ngadda iti Diyos, iti panagbiag mo. Anya kadi, iti kayat ko nga saritaan kakabsat, iti daytoy nga oras. Ti Malakyas 3:7 kan 8 kastoy man ti kinunana, sumubli kayo kanyak. Ket siyak, sumubli akto kada kayo, kunan ni Jehova dagiti buybuyot, ngem da kayo kunayo, iti anya ti pagsublian minto. Nugiraan tayo, dahiti ti background na kakabsat, nga kapitulo, dagiti Israelitas, ti malikodan kiniya po Diyos. Ket kinunan niya po Diyos kadakwada, sumubli kayo kanyak. God is making the first initiative of calling the children of Israel to return to Him. Tapno agsubli ken kuana. Iti versikulo 8 kastimanti ko na, ti tao takawan nanto ay ti Diyos, no pay kasta da kayo takawan dak. Ngem da kayo kunayo, iti anya tinang takawan miken ka. Ket simungbat manen, kakabsat niya po Diyos, kadagiti apagkapullo ken daton. Idin nga iti tao, ti malikod, imadayo, kiniya po Diyos, nang rugi, nga agbiag, nga dakes, agbiag, iti bukod na lang nga pagragsakan, nang rugi maten nga iti tao, saan nan isubli, iti apagkapuluna, ken saan maten mangted iti daton na. Niya kunana iti Salmo 54 versikulo 6. Ita si bubulos anakem apanang isagot agidato nakto iti sakripisyo ken ka agyaman nakto itinagan mo o Jehova ta naimbag.
Tiket ko nga saritaan dito yung kabsat, dayjay panangited tayo, iti maysa anabuslon a panagited, iti daton tayo agpaay kini Apo Dios. Nobserbaran tayo kabsat, kada iglesia, kan uray sa dino nga lugar, no, da iti daton, ijay apagkapullo, may kumpara iti daton, ket adayo launay, no, sa gasot, ti apagkapullo, iti daton, ket sangapulo pesos. Tinapalpalabas nga tawan, iti pinadas da nga inadal, dahil apagkapullo, anay kumpara iti daton, iti tunggal, sangagasot nga pesos, kaya naging ganang talo, aging ganat upat nga piso, iti kabatugan, dahil sa gasot nga piso, kakabsat, nga pagkapullo, kumpara ijay daton. No sa gasot nga pisos, ti pagkapullo, ti kay batugan na nga daton, ket upat, uno talo, aging ganat upat, a pisos laeng. Kasanugad, ti panagited tayo, ti sagot kakabsat. Kagkanayong kumaan ko sa rin ng ilustrasyon kadagit iglesia papanak. Tapno maawatan laeng nalaing may panggap iti panangited, iti sagot, wano iti daton tayo iti iglesia. Ti panagited iti daton kakabsat, malagip ko launay, iti maysa pasamak, iti high school kami palaeng, kinalabit iti tiyempoyo, ayatan nakabsat, dagiti kaidadak, ken laklakapay pengom siyak, amu tayo nga idinuna na awan pa iti cellphone. No agaram ka iti, agusar ka iti papel. Ket dayta nga papel kabsat, ipakita naman no anya nga klase babae, dayjay suratam. Tasapay, kadagiti kapadasan may da kami nga gagayam, adaman dagiti bagbagada nga agkakras, kada kami nga agbabarkada, ket amuyo, kaputakras da kami, kayat mimatan nga sumakay ken suratan, dagiti wabalasang, mangpigis ka lang tinutbok, ket suratam sa ti basit nga message sa I love you kunam, uray no pinigis nga no butlaeng, ket dayjay balasang, nga saan mo at unay magustuhan, nga magustuhan na ka, mayaten, mabalinen, dayjay nga usarenan, nga pinigis a notebook. Ngam nulabit, ket napintas mas basit, dayta balasang, mangala ka, iti kopon ban, ken yellow paper, nga usarem, tapno suratam iti love letter. Tasapay, nalabik ket nabababa iti kalidad na, a klase iti balasang. Ngem no, iti armem, kaya dayjay maysa nga balasang, nga naidumduma ti pusaksak na, ken pintas na, ken nasirib pay, ken nasingpet pay, ket magustuhan launay, sang kagusar, iti papel nga pinigis, di notebook, sang kagusar, iti kopon ban, saan ka matagusar, iti yellow paper. No di ket gumatang ka, iti stationary, pagsuratan. Pagsuratan nga dapay iti drawing na nga sabong, sabsabong. Dapay iti naidumduma nga kulay na. Ket nabanglupay iti sobrena. Daytoy iti usarem. Agsakripisyo ka, iti allowance mo, tagumatang ka, iti pagsuratan, nga napintas, agpaay, kadayjay balasang, nga kastaunay, ti panaggayat mo, ken panangkursunadam, ken kuana. Kasta kabsat, ti panangted tayo, iti daton, nga agpaay, ken niya po Diyos. Kas kinunak iti napalabas, saan nga agbibisin niya po Diyos, kadagiti pagkapullo, ken daton tayo, tati Diyos na magserserbian tayo, isuti kabatnangan. Adamin ken kuana. Kamuta kinunana, Hagios 2:8, tipirak kukwak kinunana. Ken daytoy nga lubong kukwana pay. Salmo 24, versikulo 1. Saan na paganano, dagiti kwarta, ken daton tayo. Ngem kayat na, makipaset tayo lang, ken sadyay makita kakabsat. Ti panagayat tayo, ken kuana babaen, ti panangited tayo, iti sagot tayo, nagpaay, ken kuana. Kasi may nga stationary, gumatang ka, iti nangina klase iti papel, tapno ited mo, iti balasang ngayong ingutem unay.
Ti panangitad tayo met, iti daton kiniya po Diyos. Kabsat. Saan nga dayjay kinaot tayo laeng iti bulsa tayo. Saan nga dayjay aglatlati laeng nga sinsilyo kakabsat. Saan nga dayjay saan nga naisagana. Kano mapantay pa'y kasaran. Isagana tayo, itisagot tayo, kadagitag kasar. No datig birthday, sakripisyo tayo, mapan gumatang, ijay syudad, wano jay ili, taytad tayo, tinapintas, asagot. Ngem sapay, nga numang tad tayo, itisagot kiniya po Diyos, ket kinaot laeng, ken saan pa'y naisagana. Ay ten nga kapsat, no siyak nga ta, ti mapan, ti may sa balay, imagine laeng, ket saan pa'y mutkit din, napasamak. Lumayak nga tayo, di balayaw, bisita, kikaragan kayo, pagpasal nga nagbasa sa niya po Diyos. Kaya di nagawid akon, kaya't dak nga payawidan, iti maysa nga banag, tapno damot ti pasarabok, kinibagat ko no gawidak. Ket inikandak ti kagudwasalop nga balatong, naimas ti balatong lalalo no pinagtutudo, laukan iti parya, wano rangaw ti kamute, naimas ti balatong. Kastaw na iti ragragsak ko nga nagawid, kabil ko iti likudan, tilugan, nakasupot, kagudwa, ganta nga balatong. Iti sumangputak di balay men, inalak ti supot, ket inpan ko iti balay, iti lamisaan me. Nadayta, kung ano bagat ko, balatong, impadawat, di nagbisitaan me. Kaya nagluto tayo man nga rod, ti balatong, kuna ni bagat ko. Kaya idiluktan nan, dayjay supot, nga nagyanan ti balatong, agkakarayam, kakabsat, dagiti bukbok, aglulumbada, kaya tiyarig nan, adadupay, di bukbukan, ngam di balatong. Kunak kinibakat, sige, tiliwong mo na kita bukbok, takirugam, tayo tisida tayo, taman manumot laang, dayjay balatong, bukbukmat, tinagadaw. No siyak, tinikan nyo, itikasta kapsat, anya, ti panagkita yo kanyak. Nangato, wano, nababa. Ti kinagpaiswan na kapsat, sa anak, nagparispeto. Uto sa reklang na ito, yung kapanunutan. Nga numangtad tayo, iti maysa nga banag, iti maysa nga tao, agdepende, dayjay panangkita tayo, kenkwana. Nupipitsugin, titad tayo, kapsat. Kasdemet, ti panangkita tayo, dayjay tao, asagutan tayo. Ngam gabutta, numangtad tayo, iti sagot. Tig-ikan tayo, kapsat, saan nga di iglesia, saan nga di treasurer ti iglesia, saan nga di elder, wano di pastor, intun mangtad tayo, iti sagot tayo, iti daton tayo di iglesia, panunutan tayo nga dayta, kay batugan, iti panagayat tayo kini Apo Diyos. Isu nga, numangtad tayo, iti daton kakabsat, anya kadi, iti kaaduna, wano kadakkel na, daytoy nga itad tayo daton. Umuna kabsat, ti daton mabalin anabababa ngem apagkapulo. Ti apagkapulo 10%. Ket no ti commitment mo kini Apo Dios ket 5% ta kinasarita mo kini Apo Dios. Apo tited ko nga daton ko 5%, uno 7%. Depende tinagsaritaan nyo ijay pamilyayo, uno ijay iglesia yo nga suggested giving guide. Isu nga, no dayjay, tintalagam kiniya po Diyos, isu tingkarim kiniya po Diyos, na babalin, anabababa, ngam, iti apagkapulo. May kadwa, mabalin a kapareho, iti apagkapulo. No ti commitment mo, ket ti kararag mo, numano ti apagkapulom, kasday mo ti daton mo. Bendisyonan na ka,
niya po Diyos ay tayo nakabsat. Ngayon, may katlo, mabalin anangat ngato ngam apagkapulo. Isungarod nga di muna nga binasa tayo, kakabsat, di apagkapulo 10%. Ngem iti daton, awan itimbaga niya po Diyos. Daytoy ket kadakkel, wano kapareho, dayjay panagayat tayo, iti Diyos tayo, nga nang ted kadagiti adu nga banag, agpaay kada tayo. Isu nga, mabalin ka nga mang ted, iti dakdakkel pay, ngem dayjay apag kapulom. Dagiti Israelitas, basahan tayo paka-istoryanda, iti panagited da, kausat, kaya't mangted da, iti from 20 to 30% offering da. Saan kung baga nga kasta tiramidan tayo, ngayon importante, at da iti personal, nga saritaan tayo, personal commitment tayo, kiniya po Diyos, inton, mangted tayo, iti daton tayo, nga maikumpara, ijay, apagkapulo tayo. Timay kadwa, Korinto 9:7 kastimanti kinunana, tunggal maysa itden na kuma ti pinanggap ti puso na. Saan nga itidakes anakam wenno mapilpilit. Tati Diyos ayaten na ti mangted a si ayat. Ayaten akabsat. Numangted tayo iti anyaman adato nagpaay iti offer iti iglesia tayo, ited tayo nga si ayat, ken saan a mapilpilit. Saan nga gapo tayo sumbagat iglesia, saan nga gapo tayo suti, makikita tayo ka tayo sabsabali, tinapatay ka usat, ited tayo, nuan tiragsak, ken si ayat, dagiti daton, kas panang pakita tayo, ti panagayat tayo, kiniya po Diyos. Ay tayo nakausat, ti pagibasaran tayo, iti panagitad tayo, kat iti hemplo, nga impaay, uling pakita ti Diyos kada tayo. Masarakan ti Juan 3:16, anya iti kunana, takas talauna iti panagayat ti Diyos iti lubong, nga inted na ti anak na bugbugtong tapno, amin ang mamati ken kuana, ket saan ang mapukaw no diket adda biag na nga agnanayon. Ti Diyos Ama, inted na iti pag-isu, ken kaimbagan nga ihemplo iti panagited. Ti kinabaknang ti langit. Inted na dito'y lubong nang ipakita kabsat ti dakkel a panagayat na kada tayo. Kas anak na babay kan lalaki, imawat ti ado bendisyon, imawat ti panarabay na, imawat ti biag, nga iso tiragragsakan tayo taken kang runaan, inawat tayo ti panagsakripisyo ni Kristo, ijay Kalbaryo. Anya nga iti sungbat mo, ken kuana ayaten a kabsat. Sakbay tayo nga ituloy, ni Brother Jun Ray Di Castillo, mangtudpay ti isang sangayan a kanta. Naalala mo pa ba ang kanyang nagawa na sa buhay mo ay naghatid sigla? Di mo ba napagtanto mahiwagang pag-ibig na binigay sa'yo, binuhos ng langit? Ngunit sadyang nakakalungkot sa tuwing sagana ka, ay tila ba nalilimutan siya? Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa?
Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa Kanya'y ibinigay sa'yo. Naaalala mo pa ba ang Kanyang nagawa na sa buhay mo ay nagbigay pag-asa? Ang mga bighatid sakit na dinanas niya, tiniis kahit hinamak siya. Ngunit sadyang nakakalungkot sa tuwing sagana ka, ay tila ba nalilimutan siya? Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa Kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa Kanya'y ibinigay sa'yo, alalahanin mo ang wagas niyang pag-ibig, na iniwan niya ang langit, namatay sa krus at nagsakit. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa Kanya ang buong buhay, puso mo't kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa Kanya'y ibinigay sa'yo, kung ang lahat-lahat sa Kanya'y ibinigay sa'yo. Ayaten nakabsat, numariknam, Espiritu Santo, agtrabaho, ken ka, iti daytoy akan ito. Gaputan awatam, iti dakkel a panagayat, ti Diyos ken ka. Gaputan ang ted, ti apag-isu nga ehemplo, na imbaga pagtuladan. Nga inted na, ti anak na, bugbugtong, agpaay ken ka, ken agpaay kanyak. Anyamot, ti sungbat mo ita. Tultuloy mo kadi, iti biyag anak naimot, wano nakermot. Itultuloy mo kadi, iti biyag nga kasla, bakes, wano kasla unggoy. Wano agbiag ka, akas ti amamaday jay langit, nga iti ayat na, inted na, iti kinakbak ng ti langit, nga iso ni Apo Isus. Dawatik man, agtamad tayo, tagkararag tayo. Amami nga nailangitan, giyaman kami, iti palagay, iti daytoy kanito, nga sika, ket nang ted, ti pag-isungay hemplo, iti kinamanagayat. Ken kinamanagited, gaputa, inted mo, ti anak mo, abugbugtong, agpaay kada kami, amin. Diyos me, tulungan na kami, tapno maadaan kami mat, iti kasta karirik na. Saan nga naimot? No di ket, silukat ti puso me, silukat ti bulsa me, silukat ti ima me, nga mangted, iti amin me, ken ka. Yaman kami apo, tasong batam da ito yung araw me, ken Kristo nga pumi, dawati mi nagitoy. Amen. Ayatay, nakakabsat, nagimbag tinadal tayo, di daytoy nga oras. Kaya't maminsan manen, awisan kayo, kainton bigat, kaya nagmaymaysa tayo manen, nagadal iti sao niya po Diyos, binisyuran na kayo amin, ti Diyos saman nakabalin. Amen.